Dyma ni wrth ymyl y John Majeski stand, yr y cyn John Majeski Stadium lle fi o'n i yma 20 mlynedd yn ôl yn gwylio Wrecsam yn chwarae Reading. Felly mae wedi bod yn amser hir cyn i ni fod yn ôl yma. Mae'n gêm fawr achos mae Wrecsam wedi cael buddugoliaeth dysadwn a erbyn hyn ar yr un pwyntiau a Wickham yn gydradd ail. Mae'r merched hefyd wedi cael buddugoliaeth mawr yn erbyn Caerdydd ar ddydd Sul, felly mae wedi bod yn wythnos dda hyd yn hyn. Efo'r, oedd ti yn Gaerdydd y gwylio'r gêm yna, beth oedd ti feddwl o'r merched? Oedd yn wych. Gêm gorau, dwi wedi gweld nhw'n chwarae, dweud y gwir, oedd yn wych yn pob rhan o'r gêm. Oedd nhw ar ei holi, peidio colli penna, chwarae drwy'r cymalau, oedd nhw'n dweud, a oedd yn llawn hyn, 3 pwynt, mae'n mor bwysig, dyn nhw'n curo Caerdydd o blaen, a mae'n argolion dda ar gyfer os o'n i'n bellach yn y gwpan ac ar gyfer tymor nesaf, mae sut mae'r tîm wedi troi o gwmpas yn bron methu credu'r peth, dweud. Andy, ar ôl beth ti'n teimlo? Do, nes i watch'r gêm ar y sledu. A ia, dwi'n meddwl bod y canlyniad ar ben ei hun yn fwy pwysig na cyd-destun y canlyniad yn y tymor. Dwi'n meddwl mae just y ffaith bod nhw wedi curo Caerdydd i ffwrdd. A mae Caerdydd wrth gwrs yn mynd am y gyngrair. Oedd y math o bod nhw'n mynd i cael tîm gwan allan, maen nhw'n brwydro am y gyngrair. Mae'r bwlch na rhwngthyn nhw a Llansawel yn cau. Llansawel yn curo, felly mae yna rhyw 5 pwynt dwi'n meddwl rhwngthyn nhw a Llansawel. Felly, canlyniad gwych a fydd y cadw'r hediad neu fynd. Just yr unig siom ydy, maen nhw'n anhebygol iawn o gystadlu am y top y gyngrair. Ond set nhw orffen yn ail a wrach cipio. Mae'r ffôm yn arawol iawn ar gyfer y rownd derfynol na, felly mae dal cwpan ail yn y gyngor i frwyd amdano fo, ffantastig i'r merched. Ydy, mae o bendant, mae'r argolion dda ar gyfer y gwpan, ond hefyd mae o'n cael gwared o bwgan mawr, dydy. Dwi'n meddwl, 2 fuddugoliaeth yn erbyn Abertawe rwan a Caerdydd, mae'n cyfnod byr iawn, gorffeniad cry iawn i'r tymor a cyfle i ennill y gwpan. Ac da ni'n gobeithio hefyd am orffeniad cryf iawn i'r tymor gen tîm y dynion. Wrth gwrs, ennill dysadwn beth o ti fel o'r gêm yna, Arwel? Ie, oedd hi'n perfformiad gorau yn y byd. O'n i'n edrych yn rhy anghyfforddus, dwi'n meddwl. Arwyddion bod Sam Smith a G. Rodriguez yn dechrau dangos rhyw partneriaeth ar y top o fanne. A 3 pwynt pwysig iawn. O'n i byth yn teimlo o'n i dan ormod o bwysau rili. Just yn un o'r canlyniadau edrych wedi dod i arfer efo 3 pwynt anodd i wylio, ond da ni dal yn da ni dal yn brwydro, mae'r agwedd yn iawn, rhaid i ni ddal i fynd. Ie, mae rai fi ddeud am y 4-5 gêm diwetha, pan dwi'n gwylio Wrecsam, dwi'n teimlo'n eitha hyderus fod ni'n bendant ddim yn mynd i golli, a mae hynny wastad o wir, mae rai fi ddeud, ddim dyna ydy'r teimlad normal gannau, felly dwi'n meddwl fod o'n addawol, a wedyn beth o ti'n teimlo ar ôl gêm dysadwn? 3 gêm hefyd, fel Arwel yn dweud, diolch yn dda i wylio, ond mae'n effeithiol, mae'r partneriaeth yn y cefn yn gweithio, mae Oconco yn ôl ar ei ora, a mae'r ddau ar y blaen yn dechrau dod i ddall i gilydd. Dwi'n meddwl bod pobl yn rhoi, falle'n disgwyl gormod, ond mae'n disgwyl lot gan Rodriguez oherwydd i gyflog o, ond mi gwneud ffydd bod o'n mynd i digwydd. A jyst yn teimlo bod y tîm wedi hitio rhywbeth rwan, mae pawb yn gwybod ei job, da ni ar rediad, mae yna bwysau ar Wickham am tro cyntaf tymor yma, mae pethau yn siapio'n dda. Ydy, da ni'n rhoi croesiadau i fewn, da ni'n rhoi y bêl i'r chwaraewyr ar y blaen. Dwi'n cweit di clicio, ond mae'n teimlo fod o'n dod, ond fel ych chi'n dweud, mae Oconco yn edrych yn llawer mwy o deres yn y cefn, da ni'n edrych yn solid yn y cefn, a mae'n teimlo bod ni'n dechrau adeiladu'r gair holl bwysig yna, momentum, ond mae'r wythnos yma yn wythnos enfawr. Da ni yma yn Reading heno, a wrth gwrs yn chwarae Wickham dydd Sadwrn, felly Wickham yn ail ar y funud, ond
fedrwn ni fod yn ail ar ôl Pennod i Wrecsam ddim yn chwarae. Da ni newydd weld y tîm, be di dy deimladau di Arwel? Dim surprises, really. Refan di dechrau chwarae dda a di dangos i'w potensial, felly di'r switch neu o Barnett sy'n dod arno ddim yn ei gymaint o hynny wahaniaeth. Disco Go McLean dod i fewn i'r tîm, yn gapten yn y canol, bach yn fforser wrach, wneith o roed y work rate i ti, felly dwi'n digon hapus efo hwnna. Di Lee ddim yn eich yn cweit yn ffit, so digon teg i gadw fo ar y fainc. A Ffal yn dod mewn ar y fainc. Yr unig gwestiwn sgan ei ydy o'n mynd i ddod o Ffal arnodd, ydy hwnna math o chwaraewr ti eisiau dod arnodd os di'n un yr un, yn dim, a dwi'n mynd gwybod. O flaen rwy'n fel Marriott, fel un. Dyna'r unig gwestiwn sgan ei, ond dwi'n digon hapus. Be di deimladau di o weld y tîm? Mae'n dîm solid ni, mae'n dîm... Dwi'n gweld ni'n colli efo'r tîm yna. Dwi'n gweld ni'n ildio. Sorry. Ond, ie. Mae'n mynd i gario mlaen efo'r un patrwm. Mae McLean yna i gau drws ar y tîm arall, dwi'n meddwl, nesach na bod yn bygythiol yn ymysodol. Mae'n ddiddorol, mae Ffal yn dod i fewn o flaen Mylun. Dwi'n credu bod Marriott i cael digon amser oddi ar y fainc, ond i dangos yn byd a mae digon teg roi cyfle i Ffal. Dwi'n meddwl fod gen James McLean bas ydy fo, a falle mae fo sydd angen i gyfuno rhwng y blaenwyr a'r canol cae, da ni'n wedi cael hynny eto. Ond, heb amheuaeth, y newyddion mwyaf pwysig am y tîm ydy fod Oli Rathbone yn chwarae, achos ddadl y cae, cramp dedodd Parkinson ar ôl y gêm. Gobeithio fod o'n hollach, achos mae o'n holl bwysig i ni, a fo ydy'r person sydd yn gwneud y gwaith caled i gyfuno'r amddiffyn efo'r ymosod. Felly, o weld Rathbone yn yr 11, dwi'n teimlo'n hyderus hefyd. Dydy cefnogwyr Reading ddim yn teimlo'n hyderus iawn, wedi bod yn siarad efo ambell un. Fod gen nhw, maen nhw arediad eitha da, tîm ifanc, Sam Smith, wrth gwrs, yn dod yn ôl i'r clwb, Phil Parkinson yn dod yn ôl i'r clwb, a protest fawr wedi drefnu heno yn erbyn perchnogion Reading, felly a fi cefnogwyr Wrecsam yn cefnogi hynny, ond all hynny ddod o'n bleidio ni. Be ti'n ddisgwyl fel canlyniad? Wel, dyn ni wedi setio ni'n hynny'n fyny, golli 3-0. Dwi'n edrych ar hon fel 2 gêm. Gêm heddiw, a dwi wedi dweud 1 ar y tro yn y gorffennol, ond mae'r gêm Wickham na yn dod i'r Sadwrn hefyd, felly eto 4 pwynt na, os gen i 4 pwynt o'r 2, a dwi'n mynd i ddeud 2 gôl yr 1 heno am Wrecsam, a gobeithio am diawl o berfformiad ar y cae yn has dydd Sadwrn. Iawn. Wel, gobeithio fod y gêm ddim yn y cae ras. Sorry, yn Wickham. Oedd fan fi a efo'r yn mynd i Adams Park, felly fydda ni yn y lle iawn. Ond, dwi'n meddwl, sa 4 pwynt yn ganlyniad bendigedig. A dwi'n gymaint o ot o'r lle, sa pwynt yn well yn Wickham i fod yn onest. Ond, gêm gyfartal ti'n ddisgwyl i fod? Fydd o rhywbeth binary, dim neu 1 dim, dwi'n meddwl. Mae'n deud i gwybod. Iawn, a wedyn ar ôl clywed hynny am rhywioldeb efo'r, allan ni symud ymlaen. O'n i'n sôn am gyfrifiadur hon. O iawn, wedyn dwi'n teimlo'n ffyddiog, felly dwi'n mynd i ddeud 2 gôl i 1. Reading 2 gôl, Wrecsam dim gôl. Siomedig, dim hanner amser, dim lot hynny, a wedyn kick-off dadleuol o lle o'n i'n eistedd, a wedyn gôl yn sydyn wedyn gen Reading, a Wrecsam wneud newidiadau hwyr unwaith eto, cael cyfleoedd, ond wedyn dim cweit yn cael y bel yn y rhwyd. Dwi'n siomedig, sut ti'n teimlo Arwel? Siomedig yn y ffordd da ni wedi perfformio, nes i ryw fath o ddeud bod ni'n setio'n hyn yn fyny, golli 3 i ddim, ond 2 i ddim yn y diwedd.
nes y cardyn coch, no complaints really o ran y ffaith bod ni'n colli 2-0, o'n ni'n heiddi dim byd mwy na hynna. Oedden ni'n fler, oedden ni'n ddihyder, oedden ni ddim dod allan yr ail hanner. Eistedd nôl i nhw gael gol daclus iawn yn yr ail gol. Ac oedd yn gêm wahanol ar ôl y cardyn coch a nathon ni dim sgorio digon buan i wneud un gêm gystadleuol, felly nathon nhw golli'r gêm na yn yr cyn y cardyn coch mewn gwirionedd a siomedig, ond mae'n gêm fwy, hyd yn oed yn fwy di Sadwrn rwan. Efo'r, beth ti'n teimlo? Ie, ni'n teimlo bod Reading wedi bygwth lot hanner cyntaf, ni'n meddwl bod ni'n oce, a wedyn nathon nhw gymryd i cyfleon, ac oedd gyda ni ddim ateb. Dwi'n meddwl mae Parky yn chwarae yn rhyw ffordd lle does ddim byd yn digwydd am 70 munud a wedyn mae'n mynd amdani a weithio dio ddim yn gweithio, nath hi'n gweithio heno, dwi'n meddwl. Na, a oedd yr ail gol ar ôl 55 munud, oedd dyna'r amser i ti fynd amdani wedyn, achos oedden nhw'n gosraffu amser o'r pwynt yna ymlaen. Mynd i 4 o'r cefn dod â Mo Fall ymlaen efo 10 munud i fynd, a oedden nhw wedi bod yn chwarae efo 10 dyn am diffyg amser cyn hynny. Felly, da ni gwybod bod Parky ddim yn berson sydd yn mynd amdani go iawn, ac oedd hwnna'n siomedig, ond fel da chi'n dweud, os nawn ni ennill gêm dydd Sadwrn, fydd bob dim yn cael ei anghofio achos dyna'r gêm fawr rwan. Ydych chi'n disgwyl unrhyw newidiadau? Dwi'n meddwl enwau, ond dwi'n meddwl nath Longman neu gwahaniaeth mawr, dwi'n meddwl oedd yr cefn o den nhw wedi mynd off, dwi'n meddwl oedd Fogaeth Cardyn Coch, nath Longman neu argraff sy'n dechrau fo cyn Refan yn edrych yn ddihyder iawn, wedi bod chwarae dda iawn, ond gath o bach o stinker heddiw, dweud y gwir. Wedi bel i ffwrdd dipyn, felly sy'n ni'n rhoi Refan nôl fan'na. Sy'n ni wrach yn dechrau Elliot Lee cyn McLean yn y canol na, ond McLean ddim cweit fel yn gwybod lle oedd o wedi amddiffyn, so sy'n ni'n dweud y ddau newidiad yna. Efo? O'n i'n hoffi Lee yn dod mlaen, o'n i'n meddwl bod o'n chwilio am y bel, dwi'n wedi gweld o'n neud hynny o'n spel. Dwi wedi bod yn trio amddiffyn J-Rod cyn hyn, nath am lot heno na ddo. Ond sut ti'n mynd i newid o? Ti'n gweld Fletcher o'r dechrau? Bos bydd yn werth trio hynny heb gêm nos Fawrth nesaf? Ydy, mae werth dweud, da ni wedi chwarae 5 gêm, Sadwrn, dim Mawrth, Sadwrn, dim Mawrth, Sadwrn, dim Mawrth, Sadwrn i ddod. Felly fydd o'n dibynnu lot ar pa mor hollach ydy'r chwaraewyr, dwi'n meddwl, a pwy fydd yn pigo. Os fysa Stephen Fletcher yn gallu gwneud awr, fyswn ni'n dechrau hefo fo hefyd, achos yna wedig oedd o a Longman yn cyd chwarae'n dda iawn yn y diwedd, ac oedden ni'n edrych yn locwell tîm yn y 10 munud ola. Felly, gêm fawr o blaenau ni di Fawrth yn Wrecsam. Gobeithio wir fydd Wrecsam yn llwyddo i roed y bêl i mewn i'r gôl.